jumpa lagi sama Saksi. Makasih banyak kalian udah nonton video Saksi lagi. Saksi pakai kacamata keren ya. Cool kan? Ya, Saksi kali ini mau lanjut ke dongeng selanjutnya. Dongeng yang ke berapa ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang ke-6. Dua bahasa lagi dari buku yang sama, Es war einmal. Sorry, Saksi lompat ke dongeng berikutnya karena cerita tentang dongeng yang ke 1, 2, 3, 4, 5. Yang kelima tentang Cinderella. Panjang banget ceritanya. Jadi Saksi langsung lompat. Bagian juga kan ceritanya internasional ya. Kebanyakan banyak yang udah pada kenal ceritanya. Juga sampai ke Hollywood, sampai difilmkan juga. Jadi Saksi lanjut ke cerita selanjutnya, cerita ke-6. Nanti mungkin kalau Saksi ada waktu cerita ke dongeng yang ke-5 tentang Cinderella. Sekarang yang ke-6 itu tentang Die Bremer Stadtmusikanten. Ini ya, dongeng yang ke-6. Ini gambarnya. Tentang 4 hewan. Nah, ini ceritanya benar-benar asli dari Jerman ya. Di samping itu juga 2 bahasa, Saksi translate. Oke, kita mulai aja ya. Vielen Dank, dass ihr nochmal zuschaut, mein Video. Ich möchte diesmal eine Geschichte über die Bremer Stadtmusikanten erzählen, vorlesen. Ja, dann fangen wir mal an. Die Bremer Stadtmusikanten. Musisi Kota Bremer. Es war einmal ein Esel, der wurde zu alt zum Arbeiten und sein Herr wollte ihn nicht mehr haben. Es war einmal ein Esel, der wurde zu alt zum Arbeiten und sein Herr wollte ihn nicht mehr haben. Pada suatu hari, ada seekor keledai yang sudah tua. Kata majikannya, kamu sudah tua, saya tidak mau kamu lagi. Jadi majikannya sudah tidak mau punya keledai ini lagi, karena dipikirnya kalau sudah tua keledai ini udah nggak bisa ngapa-ngapain lagi, udah nggak bisa kerja. Da lief der Esel davon und machte sich auf den Weg nach Bremen, denn dort wollte er Stadtmusikant werden. Da lief der Esel davon und machte sich auf den Weg nach Bremen, denn dort wollte er Stadtmusikant werden. Karena majikannya udah nggak mau si keledai ini lagi, karena dipikir majikannya si keledai ini udah nggak bisa kerja, jadi si keledai ini kabur deh. Dia pergi karena dia mau menjadi musisi. Dia kabur ke Bremen. Jadi tujuannya ke kota Bremen. Bremen ini suatu kota pelabuhan di Jerman. Juga termaksud kota besar ya, walaupun tidak sebesar München, Berlin, dan Hamburg, termaksud kota besar juga. Jadi si keledai ini mau kabur ke sana dengan tujuannya mau menjadi musisi di kota Bremen. Unterwegs traf er einen Jagdhund, der seinem Herrn davon gelaufen war. Terus di jalanan dia ketemu sama anjing. Si keledai ini pas di jalan dia ketemu anjing yang juga kabur dari majikannya. Weißt du was? Sprach der Esel. Komm mit mir nach Bremen und werde auch Stadtmusikant. Terus kata si keledai ini bilang ke anjing yang tadi dia ketemu, kamu tahu nggak? Yuk kita sama-sama aja yuk ke Bremen, ke kota Bremen untuk menjadi musisi di sana di kota Bremen. Kata si Esel ke anjing yang dia temui ini.
Der Hund war einverstanden und so zogen sie weiter. Kata anjingnya oke. Terus akhirnya dia pergi sama-sama ke Bremen. Es dauerte nicht lange, da saß eine Katze am Weg und machte ein Gesicht wie 3 Tage Regenwetter. Es dauerte nicht lange, da saß eine Katze am Weg und machte ein Gesicht wie 3 Tage Regenwetter. Nggak lama kemudian dia ketemu kucing. Kucingnya ini mukanya di sini bilangnya kayak 3 hari hujan berturut-turut. Jadi mukanya kucing ini udah kayak 3 hari hujan berturut-turut, nggak berhenti-berhenti ya. Mein Herr war nicht gut zu mir. Da bin ich weggelaufen, jammerte die Katze. Aber wo soll ich jetzt hin? Mein Herr war nicht gut zu mir. Da bin ich weggelaufen, jammerte die Katze. Aber wo soll ich jetzt hin? Kata kucingnya, majikanku gak baik sama aku, tapi sekarang aku gak tahu harus kemana, katanya. Geh mit uns nach Bremen und werde Stadtmusikant, schlug der Esel vor. Die Katze war einverstanden und gemeinsam zogen sie weiter. Kata si keledainya, ayo ikut aja sama kita. Dia bilang ke kucingnya, ikut aja sama kita, kita mau ke Bremen, mau jadi musisi. Kamu ikut aja ke Bremen jadi musisi sama kita, katanya. Si keledai bilang ke kucing. Kurz drauf kamen an einem Bauernhof vorbei, da saß ein Hahn auf dem Tor und krähte. Was er konnte, denn er sollte am nächsten Tag in den Suppentopf. Kurz darauf kamen sie an einem Bauernhof vorbei. Dort saß ein Hahn auf dem Tor und krähte, was er konnte, denn er sollte am nächsten Tag in den Suppentopf. Pas dia lagi jalan lewat suatu peternakan, dia lihat ayam jantan lagi berkokok, kukuruyuk, sekeras-kerasnya, karena si ayam jantan ini mau dipotong besoknya. Dia mau dipotong, jadi dia teriak sekeras-kerasnya. Terus didengarlah si 3 tadi, kucing, anjing, sama keledai ini ya, pas lagi lewat di peternakan. Komm mit uns nach Bremen und werde Stadtmusikant, sagte Esel. Terus kata si keledainya, ayolah ikut sama kita mau ke Bremen jadi musisi. Der Hahn war einverstanden und zogen sie zu viert weiter. Als es dunkel wurde, kamen sie in einen Wald. Dort wollten sie sich nach einem Platz zum Schlafen suchen. Der Hahn war einverstanden und so zogen sie zu viert weiter. Als es dunkel wurde, kamen sie in einen Wald. Dort wollten sie sich einen Platz zum Schlafen suchen. Pas lagi, akhirnya si ayam jantan ini ikut. Akhirnya mereka berempat. Jadi tadi ada keledai, anjing, kucing, sama sekarang ayam jantan. Mereka akhirnya pergi bersama-sama, tapi ternyata udah gelap. Pas mereka lagi mau cari tempat untuk tidur, udah gelap nih di cuacanya di situ. Udah menjelang malam ya, senja. Der Hahn sah ein Licht und sie gingen drauf zu, bis sie vor einem hell erleuchteten Räuberhaus standen. Der Hahn sah ein Licht und sie gingen drauf zu, bis sie vor einem hell erleuchteten Räuberhaus standen. Oh ya, ini tadi gambar. Ini dia di atas, pas dia ketemu sama si ini ya, pas ketemu sama si ayam jantannya. Ini. Oke, pergi bersama. Pas udah mau dia cari tempat tidur, gelap karena udah mulai malam. Dia pergi, dia lihat ada rumah yang terang. Dort saßen an einem schön gedeckten Tisch 3 Räuber und aßen und tranken. Mereka lihat, dalam rumah itu ada 3 maling ya, 3 maling yang lagi makan di meja makan sambil dengan terang.
dengan lampu. Mereka duduk bertiga, si maling ini di dalam rumah tersebut sambil makan di meja makan. Das wäre was für uns, sprach der Hahn. Loh, itu cocok banget tuh buat kita, kata si ayam jantan. Und sie überlegten, wie sie die Räuber verjagen konnten. Terus dia mikir-mikir gimana caranya supaya kita ngusir si maling ini. Schließlich stellte sich der Esel mit den Vorderfüßen auf das Fensterbrett. Der Hund sprang auf seinen Rücken, die Katze kletterte auf den Hund und der Hahn flog auf den Kopf der Katze. Terus akhirnya si anjing, si keledai, dia mendobrak jendela dengan kaki depannya si keledai ini. Terus si anjing lompat di atas punggungnya. Terus si kucing manjat ke atas anjing. Terus si ayam lompat ke atas kucing. Kayak gini gambarnya. Ya. Ada keledai, anjing lompat di atas keledai, kucing lompat di atas anjing, ayam lompat di atas kucing. Dann fingen sie alle gemeinsam an, ihre Musik zu machen. Der Esel schrie, der Hund bellte, die Katze miaute und der Hahn krähte so laut, dass die Scheiben klirrten. Terus mereka mulai musik, si keledai teriak, terus si kucing miau-miau, si anjing menggonggong, dan si ayam jantan kukuruyuk. Die Räuber sprangen erschrocken auf und rannten voller Angst aus dem Haus. Akhirnya si maling ini kabur, pergi meninggalkan rumah itu. Die 4 Stadtmusikanten aber setzten sich an den Tisch und aßen alles auf. Tapi si 4 musisi hewan tadi akhirnya dia berhasil menaklukkan si maling. Mereka duduk di meja makan dan makan berempat. Danach suchte sich jeder einen Schlafplatz. Terus akhirnya mereka cari tempat tidur. Danach suchte sich jeder einen Schlafplatz. Mereka cari tempat tidur. Der Esel legte sich auf den Mist, der Hund hinter die Tür. Si keledai berbaring di atas kotoran, anjing di balik pintu, die Katze auf den Herd, si kucing di atas kompor, und der Hahn setzte sich auf den Dachbalken. Ayam jantan duduk di atas balkon ya, di atas genteng balkon. Bald waren sie eingeschlafen, terus mereka ketiduran. Als die Räuber merkten, dass im Haus alles ruhig war, schickten sie einen los, um die Sache zu untersuchen. Der Räuber ging in die Küche, aber das sprang ihm die Katze ins Gesicht. Pas di maling sadar, dia udah pada tidur nih hewan-hewan ini. Terus akhirnya si maling ini siap-siap untuk menyergap si hewan-hewan ini ya. Tapi ternyata si kucing lompat ke mukanya si maling. Der Räuber lief erschrocken zur Hintertür, aber da lag der Hund und biss ihm ins Bein. Terus dari belakang pintu muncul si anjing tadi yang dia berbaring di belakang pintu, digigitlah kakinya si maling ini. Als über den Hof am Misthaufen vorbeirannte, gab ihm der Esel noch einen Tritt und der Hahn krähte dazu aus Leibeskräften. Pas dia mau keluar, dia lewatin kotoran si maling ini, dia jatuh, terus keledainya nendang si maling, ditendang deh sama si maling, terus ditendang sama keledai si maling ini, terus ayam jantan itu kukuruyuk, teriakan kenceng sekeras-kerasnya. Da lief der Räuber vor lauter Angst so schnell konnte. Terus kabur deh si maling sekuat-kuatnya. Zum Hauptmann zurück, pergi kabur meninggalkan rumah itu.
Von nun an trauten sich die Räuber nie wieder in das Haus hinein. Mulai sekarang dia nggak percaya, si maling itu takut untuk masuk ke rumah kosong tadi. Den Tieren aber gefiel es gut darin, dass sie noch heute dort leben. Terus akhirnya rumah itu ditempati si 4 hewan tadi sampai sekarang. Ini gambarnya. Mereka bahagia makan. Ya. Oke, sekian aja cerita dari Schatzi. Cerita ini diambil dari Eswa Einmal meine ersten Märchen der Brüder Grimm dari buku yang sama, ditulis oleh Kerstin M. Schulz, diterbitkan oleh Koppenrad, ya, ditulis oleh Kerstin M. Schulz dan diterbitkan oleh Koppenrad. Makasih banyak udah nonton video Schatzi. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Kita ketemu lagi di video selanjutnya. Sampai ketemu lagi. Vielen Dank, dass ihr schon geschaut habt. Ich freue mich auf Likes, Kommentare und Abonnenten. Und ja, wir sehen uns dann in den nächsten Videos. Vielen lieben Dank. Auf Wiedersehen. Sampai ketemu lagi di video Schatzi selanjutnya. Makasih banyak. Dadah.